Samoa e pele oi le loko o mai asi ka komoni na au ifunga Ua e tai fufo I huta malo a fua ua maua le atua ua whawheta I tele ua sapaya whatua ele le lau lau sa saa o le whaiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala ua e tai fufo I huta malo a fua ua maua le atua ua whawheta I tele ua sapaya whatua ele le lau lau sa saa o le whaiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala Ia, vi hele tuole, te fiafi. Ia ole atato atu mua I le tua, isi talo. Ona mataina ai lea o tato Paul Kalame. Ia I nei fiafi. Tuna atu la manoa ni sunga ya pasta mai, na se saunia ai, se te talo. Ia mo le mataina o tato Paul Kalame. Male nga whalor pasta. Matovi ia o ele tua ne fiafi. Hallelujah. Whaftai tele tamai la upu fola I matou. Ia la mahoi. Matou whalongolongo le lii malenga wai. Ina I mwhaile tua o matou stai le lii. Hallelujah. Whaile lii o matou whao ngā ina le mana o la upu. Ia la mahoi. Matou te mole mawai o lau tala lei. Kama le pai lau fio le amataina o le Neipol Kalame. Peo na ia aso te tasi le li ie. Anganga pa ia e te whamalulu ina o matou loto. Fetalai oi. Whamanuia I le whaalongolongo o tangata pa ia o Malawa. Mai se so matou atu mo pele o Samoa. E le anga le leo lau fio I lungo le ea. O so o se meo lo whaungaina le li. Hallelujah. Ia iai le tua le mana o lau fio. Hallelujah. Leo ngaina le swafo Yesu ngā luenga le kōliuli. Ia oi. Tu mau ia te oe le Whamanuina o lau suafa. nei maso uma i o le Hallelujah. whaavaulawa. Amen. Amen. Ia, le awa ma le whaaloalo e whawhilo e tuai. Ia I lau te apo inga Samoa. I nei tu lau le aso. Ia malo le soifua manuia, ia malo le langi maa. E whapitoa asi whatalofa I lau whaingarua pa ia le tua mo rato wharitua. Ia olo whapena o na whaile malu ia I tulu inga fia o Aotearoa nei. Ia whapea tulu inga fia o nei langi. Ia whatalofa atuaila ia te ori tangata o le tua, malau wharitua. Ia nei tu lau le aso, ia mase o le tino keriso, ia o le au whatutua, ia ma le au pele, ma le au pa ia. Ia nei tu lau le aso. Whatarofa atu fo I wo ma paanga al koko Kingdom TV, ia o lo whapena o na fia pea, ia muli ta ia, ia Paul Kalame, ia I aso taitasi. Malo atu ai la ma whatarofa atu, ia maneanga nga whaaloalo. Ia I nei tu lau le aso, ia Mike, tu ina atu le minute lea. Foi sau whatalofa pupu. Ia wale au whengaruenga pa ia malana tu tapo inga. Ia maneanga whaaloalo. Ia, whaftai mo le noe la sunga to ina. O le whatalofa ma le whatulima le nea fiafi. Ia e pitino le au whaingaruenga tofia le tua. Ia le tua. Le au matutua. Ngau singa sino le tala lei ta mama tina. Glory. Ia o lo o la tau tapua. Ia
ia le au ngālulue, ia me se foi o le au fola, ia i la tau o lo whapena o na whatinoina o la tom tawhaioi, ia o tiute, ia i le ngata i tono maota malawa, so se au nanga, ia wa lava le moli ina o le finangalo le tua i o tātou tangata Samoa, ia o le whamalola, le lea fiafi, le whaititia le ngā whaftai, o na lau tau talo, ia me se foi, ia o lau tau tapua inga, o talonga uma, mole au pa ia ma le tino ke riso. Ia o wa lava le tātou ngālu lue ai, ia i le fina ngalo pa ia o le atua, whaftai talo, whaftai foi lango, ia o loo maua pēr le malosi tino, sili le nganga ma le mawhau, ia wale whauawina o le au nanga i le malo le atua, ia ma le nganga whaaloalo. Ia, whaftai bāsa. Ia o tau maruru mai ia, koe kuma i kasi alo au. Maruru lau, au, whai asi maruru au mele. Ia, kape au ia le mawhangwhanga o e maruru, ia lewa e tunde i le pe maruru au e a. Ia, pe ai sao o au miefias. E pia lu fale lima. Ia, pe toi siaki fo yo au pele mna mi se tap. Le oke ia. Ia, Ia le toa. E le manato le tatou ai lo le tatou faso ma le tatou mata upu nevia. Amen. Samoa. Nau e sila i fo ia ile mata upu. Nau e lungo screen. O le Faaaliga tolu. O le foi upu la mua, se ia whaangata mai le foi upu e ono, o lona winga, o le ono foi upu ia, o le tala noa mai i le ekalesia e lima i ekalesia, i ekalesia e fitu, le tusi le o Faaaliga. Le ala o umaona mate o tala noa atu i ekalesia e wha, o le afiafi nei, o le ama whaasoa atu ma pasta, i le ekalesia le e lima i ekalesia. O lona wenga e toe lua la e kalesia le toe. Atonu e umala mai siaso o le vai aso nei. E a auri atu i le ola mani marosi. O le ono ia o verses leito tonu o le mata upu lea. E tasi ale e kalesia le tana noa mai ei. Na o le kalesia le o lona ingo o 𝚟𝚒𝚎𝚘. A tātou ai fo ile e kalesia i o uma o na matou whasoa atu ai malau whaingaruanga. O ese uma mea i e tutupu tonu e kalesia ia e fitu. A le ua mai e le fiafi nei i le longa lima o e kalesia. Le na au mai e le tusi le whamanatu a Yesu na au mai ia i Ioane. Tusi e Ioane, o na awele angelu i e kalesia uma ia. Ole, o ngale i mo tātou, mo le taimile nei, se i o tātou whaitau, me se i o tātou wawa ai, po le le issue, le kupu kongo le kalesia le, pe o na matou mori mau atu, ma whaasoa atu, i mai a e festo o parakamo, o tuatira, ese uma ia foi le issues le me ia kupo e kom e le kusa o ape o e feso foi mai wala to tu ua lo la to ua ia lofa sa o le le kalesia le 𝚟𝚒𝚍 le fa mai ua mai aua e te fefe i mea o le e tinga ai o le kalesia le longa lua 𝚟𝚒𝚍 le fa pe ka fa pe o le persecuted church po le kalesia po le sawa inga le ala e fa malosi mai ele kusi i le kalesia le 𝚟𝚒𝚍 ia lo kele fa malosi e ele me o le akinga e o le aku o ko sa kangi ferpui pui e kofo inga e o ko ai fa mai le warning o kusi ia o tu mau se ia o ile uma pe se o ile oki o nga whaola inga le o tau ia ma le kalesia la lona tolu o perokamo fai mai
ole mele kupo ia parakamo fa mai o wala to ta ofi I upu o pala ambo o upu ia pala ambo lenga o ai palako ina ia fase se le mu o le pua le kaimi lenga mai ai kupito nga ia ku mu for inga o le kanga lenga ka mo fai foi le fase se le perfetta le tua e sa o fai le mu o le pua amang pua le mu o ma place le pua no place mai fe place mai ai kupiko e kei loi upu a le pua ma fai a mose fai a farao ku mai la o ulu makua ku mai la o ulu matua elu fasa loko ele ku mai la o ulu makua o le kaukala ia Israel ale ku mai la o ulu makua elu o le au fasi o kia o ulu makua e o ulu makua au mangu ia o le tala malama ke msiano ma le tino ke riso nga kupu o le ala ua la pakai mai I le kalesia la I parakamo fa mangaku mai la le mele nga fai ele wali pala amu ma pala o le si elua la mea fai mai ele ngaka o nga fase sele mu I o le ia ai mea ai vo ia le fasia mo kupu ko ia o ai lo le man mele o le fai ta ama o le makua I makau kia ki kilo le pina tam foi le fa solo kuma fa so atu fa batala tu le ekalesia ma le ekalesia e nga mo ka ko e nga mo o nga ke mai mo mai sila mai le fiafingi e nga fo ia ma o ai se la nga le ko mo le ekalesia ke wisa o le ia le ekalesia ke wiso ile la rolangi ile asogi o mai le asogi ia e si le fia mo mai loa o kako o le kaku ko kongo le mea tau o le ekalesia a ke riso o le au ngala o issues ia le ngaku I ekalesia ia o mamako famtala tua e fa ia e tatu tea learninga mai ese mea ile kaiminge o kako ye kau ke wawa ai voi la iai po o kukupu me hape pe me ia o whamatala I ko kongu o le ekalesia ngai ke ngaluei mama ngaluei hoi mau langa leo e whanonga mai ese ekalesia ia ese foi issues po me le kukupu o I ko kongu e kari kongu hoi la whasoa nye fiafi ma se la ngona le foi le amai le ananga o le pua e kukusa le ia markemini ese mele kupu le ekalesia ese foi fa fika uli le kupu le ekalesia ese ma fa fika uli le kupu kongo o ekalesia ake riso le lungo le la longi kemini o le iai le taimini ekalesia Samoa ekalesia Hawaii ekalesia Kuila ekalesia Australia Amerika New Zealand perkangia fea lava o le kupu e ko inga mele I ekalesia I le mele ka o maina Asia I le taimio ai I le taimio le apostolo Ioane Hallelujah lawa langi Yesu vai le lofa te leo Yesu I langa ekalesia langa ekalesia ke riso E leo se ekalesia tu long leo whainga wenga pa ia le tua. E leo se ekalesia le whaife au. O le whaife au o le hata o Peteru. O le ale mea Peteru e whai se kulong nge e fiafi. Ngā ua e si le fia. Le ko kongo le fia mo pa ia le tua. O a upungo e Yesu mo whai ei. O lea, kuri, sasa, o kingia, lea, whawhanga. Amini. Whawhanga. Kausi. A e alofa la, ia Yesu, kausi la le lafu ma moea a ke wiso. Whawhanga. O a me whamanatu mai e Yesu, ia oi, le kai, mea ngai ke whawhanga ai. A whai o le whale kongu le me le o le urua i alofa. O le mea la le mga o ia. Ia Yesu, ia te oe Peteru.
le aka o le whaiwhi au. Wa aila le ulua ia rufa le ua misi kongo le kalesia. Wa aila le me le ua whamanosi mai loto tele. Ie loto tele. O le ua saungi sa kangi ku e wharpuipui e kofo inga ai oi. Ia maisi e kalesia. Ia, mana ia tele. Pai peo le kalesia le se mrana le i le peo ne ta ua le e kalesia sa whalenga ina. O le kalesia sa whaapopua ngātia ina o no le mau ia ke riso. O le e whalata li tonunga i e kalesia ni u tātou ua filifilia i tātou e le atua tātou te ngā lulue ai. E iei ki ngā. E iai mea onga i kukupu ai. But same message, o le whiaua e kasi. Ia e ono sai i mea o le a e tinga ai. E poanga furu foi. O le atu ina tuai o tau e le ti a polo i whiari. Whale pui. Tofo ai. Ia, e tofo ina ai o tau. Alleluia. Le ala olo tala noa mai foi lai le ka le sia le taimi nei. Oi, o le au pa ia, le au fatua tua. Tato uma, whia lava ngai ki ngā lue, ma e au nai le atua, o oi o le ka le sia. Ia e sa inga lai ki ngā ai. Alleluia. Nga e kei me o me tofutofonga ia te tato. E le kei me kuinga i ka koilea. Whapopua ngā te ina. Ona o le mau ia ke miso. Ia mai fo le ka le sia le ngalua kalangoa i pisa o mpoa. Amen. O le mkua maa ia. O le ka le sia le whaale na maa tara roa e le po marwhewhea. O le ka le sia le i tuatua. Le whai mai. Ona ua o le upo le mai Yesu le lei mamianga ku fai ai eska mai mea le kiki le ku kasi pas nge pe ia por ko o le sa umela ia le uso mo kari ko lo por ko pe kasi vai ko pa ia por lo vai ko ia le Ole issue le ko o tua tira le makano ko e ngapo. Le fai mai ona o tu pea le fa fine o ese pela. Mankuala ole kai mi le merkusio. Ole kai mi le kale sia ke riso. O ese pela le ka pala i. E ke mo e ku le fenga o tuai. O ese pela le ole ava apo. Le ngongo fa se le kupu. O le nganga la fa pela. Le kupu ko kongo le ka le sia le tuatira. Do ko au mai Yesu. Io le ko mai Yesu i le message le. A vai le mamau. Por que me kupu. Le fa finge le mako o pela o le ko rua apo. Le vai me fa finge le ngafai. Le nga kango fa le kusi pepelo wele. A mai mamoli ma pepelo. E moli ma wo inga inga fasio kia ia. Oi o mo favor. Aleluia. O ngalo le malo. Le manga o le fango na pota. Nga manga o le kupu. Ai fa kupu i fongale na pota e sui fango. Ai le manga o na pota. O me nga poka le ai la o le kofi nga mai yo la ko ma. E musu la fe sui ai fango. Ai mango o fango la kala ka ka fo le kupu. Ai pe ki ro kupu la manga ia pos ko ngā mori pos ia pos ko ngā whai pos ia ngā apu o le mea nga renga manga o ia foi le ia apo le tō vino nā pota ai musu nā pota sau lo marwhawhini wa kumkua whango arko inga ore ai na ua umanga ka pema whailanga ka mawhakanga o mori Mor pa ki pa ko mo. Mar pa ali ku fai. Ai ko espera le fi ai ko ingo fa ngo mea. Ka ula I fa ula no ai ula no fa ngo. Ai ka mai ko ingo ma fu mai na to vine le. Ka ko lo fa fingi. Le anga le espera. Ka lo fa plan a ko le. Inga ia mau mai fa ngo na pota. Ia avenga poka ye ku pa ka wai ma. Ahora me pepelo.
Ua vai lai ko nganga ria. A tonu foi o le kupu kongo e kalesi. O le foi lai le ala ka ala le nganga le kongo e kalesi te mingi ia. Amen. Mangkora kai me kalesi me ia. Amen. Era se kai me kupu kai me kalesi le bekusine o kusi e mai e kalesi. E kalesi o mai e fitu le kongo mai na esha. A le na wo mention mai e mare nganga fa i spela ne. Ia tonu foi ia. Ka o kele. Ai sili a pata to wai o ile mai fea. Ia. Male mamao le melinga ku pole le nganga le o fingele. Ale o koe au mai a il fe au mulmuli mo le kalesia. Ale o ola le nganga ko o loku. Ngala ele ko lupa se gia. Ia le di. Ia ole issue le. Le kalesia na makar ngo ko e po. Ia le di. Ase o ka ko kilo la. Ile kalesia lo ngoli ma le la ka o. Ia. O le kalesia le 𝚟𝚑𝚎𝚅. Ia. Aba vai le sambo, ngale ongo a foi pu. Ngale ongo a veces le talanoa me le kalesia le 𝚟𝚑𝚎. Se o ka ko vai la. Po le ale me le foi si le fia Yesu. I ko kongo le kalesia le. Ia o ngā mo tātou uma. Nea le ka kongo le kalesia. Ia ka ko le ninga mai la se mea. Mai mea uma ia le kupu ia kalesia whare o uma mako sea koi. Ia mare kalesia longa lima le uma o mai. Ia mo ka ko uma. O e nga ke mai moa mai. Ia ma o fore ma ke whasoa kua. E inclure foi ma ua ka ko uma. Inga ia ka ko maua ele me le fina ngalo ai Yesu. O la me ka un ka ko mau. Ka ko maua le manguia. Ia ka ko mang malo mai fa fika uri. Ia ka ia fa olaina ai tatu. Mai fa fika uri. Inga ia ka ko maua le manguia o manka penga Yesu. Mo lana e kalesia. Hallelujah. O kako i pea lai lunga whaka ele ngi mai ngā lue mai ngā ma ngā lue o whai mau e ngi ku o ko vingi e le tua. Ia e ere ke mi kau ke o whakasi. Pe ke ngofo ai pe ke ngofo i Amerika, pe ke ngofo i Samoa, pe ke ngofo i Hawaii, pe ke ngofo i Australia, o whēra. Kau ke o whakasi. Ke masangi ange inga. Ioi. Ka whekau i wā. Ai lo tama tau ma. E le wata uma. O rau karango le kalesia whiwhiria. E kalesia lipu mai e fesa o lima. O le kalesia matangofi. O le hingoha le kalesia Kiriso. E le o le EOG. Pamalmoli. E le o le meko kisi se kulo. E le o lamosa. E leo le mamonga, e leo le asfiku, e leo le o le ekalesia matangofia. O le ekalesia la matangofia a Keriso. O le ekalesia ua ako akoa. O ngā ka penga masaungi. Esa akau pou. Kasinga aka o le ekalesia, o le tau pou. Ua faa mamainga. Perfect church. Koe ai lai. A le ua ma whasoa koe. Inga ia kako ori whakas. Kako ka penga whakas. Kako wha malo losi whakas. Kau longo aku. Longo mai. Inga ia kupuro kako whakopua. Amen. Whaakua mai ngā menga ki ngā lua ei. Ka ofi ko foi ma ua whaakua. O ai lava o sila ma whaalongo mai ni whasoa. O le au ngā lea. O le whasoa. Ia mangisi foi sa whasoa. O i lunga o le rainga. Ia le liko. Ia au ngā mo kako. Ia. E whaamalusia i kako. Malo tatu whatutu. Ia kupuro kako whakopua. Amen. E ala i le kaulongolongo inga o le upo o le tua. E awangi i loa i Yesu. Ia ai le whawha ngā i o
o ko soifua ma ua foi kangaka i le upo le tu langa o le fa mai ia o le fa ma i le vai ma le upu Praise the Lord. Kulau e le fa ma se fa mori mangi pulu le wa o fa fo ngar kingo nga e ke fi o lo la fa le pa ku ele mis o le upo le tu o le fa ma mai ka ko Praise the Lord. e a ko lo ka ko o si le fear le ko already the church ka i no yo ko ke fa kasi ele ave mua ia lo ngare ku kuila e ko lo ngare ni sa mo ni sina Pola e ko ke fa kasi Pola wa na fele ali pakai io o fea le mea ke olo ia e ngā luenga le toa ngofo i ngā o i ngā ua ku oi oi le toa e ki ka penga i ngā po sa moa o i ngā po wai o i ngā le ua o bless e oi le kua i ngā e le ngā kan ku oi oi le kua i ngā ia alae bless e is ka ngaka ongo oi ongo se mea lofa maskaleni o lai e ke ea e ka penga i ngai le ka le sia ia male au so male au whakokua ngai le mea ngai ke ngā lue ai ia ma ngai a kene la le vaenga le la ma ka whai ka uku ia whai ipu ia ia o na whaso atu ele ke lo le umi ngā le ongo ia versus ai a uma aku nge i ongo versus ia o sa umi o kako maua sisi mea fo o matango fia le kalesi ia Wai Paulo le kalesi e alu i fai kamlanga le ia kusa ale fa mama me ia le akamai wa le ka ke le feka o polar me le tupu ia la ka fa to i pasta ia le to ia le tafa so ile nga le ongo ia versus ia ole mtapu tolu wa ia tava tasi ia pasta ia tusi foi le angelo o le kalesia o i 𝚟𝚑𝚘𝚎 o mene ua fai mai ai le ua iai anganga e tō fitu o le atua o tua fitu ua ou iloa o ngā luenga ua ia te oe le ingoa ua e ola a ua e oti ia e matala ma ia e fatu mawina mea ua tutoe ole a mate a wā o te le iloa o ngā luenga ona ato atoa i luma o lea tua. O lea foi, ia e manatu ai mea ua e maua e whalongo ai, ma ia e tā ofina ai, ma ia e salamo, a whai foi e te le matala, o te alu atu ia te oe, e pei o se ngaoi, e te leilo foi le tu waso, o te alu atu ai ia te oe, ua ia te oe ni nai tangata i 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚎 o e ua le whaele leo lato ofu, lato te sava vani maau i ofu sisina, a wā ua tatau ai i lato. O le manu malo e wha ofuina o ia i ofu sisina, o te le solo i sea fo i lona ingoa i le tusi ole ola. Ai o te tau atu lona ingoa i luma o lo utama, ma luma o ana angelu. O le ua iai talinga, i nā whaalongo mai ia o ia i le mea o feta lai mai ai, lea nganga i e kāne sia. Amene. Ia, sa mo, lea, whaipu ia ono. O le mana ia. O le tusi le ua mai le kāne sia le, i 𝚟𝚑𝚘𝚎. O le mea mua, le pe o le tau mawhai foi le tusi tala e whamitala mai. Ma tua opu umai, opu na pa umai whunga Iesu. Iesu ia i oane tusi kusi, ale kusi e avele a ngelu ai. A ngelu e kānesia le i 𝚟𝚑𝚘𝚎. Just the same as o isi e kānesia, whaile umma mako karangoa koi. O Iesu ia i oane, kusi e oane,
nga avele angelu ore ekalesia male ekalesia male ekalesia ona winga ko fuare ekalesia male angelu pe aka ko fua ye fai mai la ye fai mua le fa fai mai mai e tusi foi le angelu ore ekalesia o 𝚟𝚑𝚎𝚘 o mene ua fai mai ai le ua ia nganga e to fitu o le tua mafetu e fitu ua owi loa unga ruenga ua ia te oele ingoa ua e ola a ua e oti ngola ameni o aile e maria i ole o fasfaitau le peka ku kirikiro o mea nei ua fai mai ai le ua iai a nganga e toa fitu o le tua. A kikilo o le ua iai kusa o kangarenga mai i le whiaulia. O laia ke ia lea. Le whame o laia ke ia nganga e toa fitu o le tua. Ai kako kikilo le ima kako study hui le upu lea o le nganga. E kasi ale nganga o le kua. Ameni. E tasi ale nganga o le kua. Nanga le mori mau ko ile e fio pa ia le tu. O le tu o tama, o le tu o le alo, o le tu o le amen. Kas ai kukusa uma. Ia mei e tu o tama, o le alo mrenga. Le feme o le o ia nganga e to fitu. O le tu, longo i kasi ka. O la ile nganga le. Oi, ia na mo e mangkor pusi mai e Yesu. Ia leli. O le mo ko i malama ka ko le fefingi. O le tangata le pe rife le nganga ia ko fiko le ka kala foi ku le mombua. O le ka kala ia Yesu. O le siva e nga vai mai. Wa mai ma fetu e fitu. Ma fet e lua mea o nganga fiku ma fetu e fitu ua o i loa ungarua o ia la le kaukala e fasfai kaule whamai ua o i loa ungarua ua ia te oele i ngoa ua e ola ai ke le loa ua e uma o e ti enta ta et ia a oele te tala i makor kusine mangingoa pe akako o le fafai ngofia ka ko ai le foi pumare markusi inga ia fai ngofia ka ko malamala o longa wing o le ia nganga to fiti o le tua o longa alo Yesu Kristo ia ma fitu e fitu a le ala foi mai le ala o loa uma ameni o e fai mai ia o le ke ola ai le loa o soli ameni e se mario i ko ngambe o le kale si e fa me ola ai le lo mo ko o matai ia se murana pe a ka ngi me pe se kale si pe kuro se kale si mate ia pe se ola le o amata tu fa pe pasa ia por a ko isa u so son ia un ka fa so so ro le lalo ia le tu malo fa so nei vai ngala fiafi o le matango fio le po le to motato ne fiafi se le menino mal le vengo fie o i tato te loa le completeness o Yesu le fa matala ina mai ai anganga ia to fitu ai sila foi le tato feitau ino le fiong pa ia le to le almu mela le fa nga mai se no mirror at to le ala o sen mai e Yesu Kristo nganga ia to fitu le kalesia le anga o ia le ako le kalesia Alleluia o terms ia le fa nga mai pe ona sa mo kasi ale nganga kasi ale nganga o le tu ia le tato te feitau ina ia o nganga to fitu le tu o terms ia le mo fa nga mai Yesu ia Ioane e emphasize mai le ko inga character le inga ia amen le ala fe mai lo la yo Yesu o ile e mako i mangingo e fia fiku o numero la to
Number 7, Ia le. the completeness. Ia, o i la tātou te loi, o le hou de Yesu mea uma. Hallelujah. Ai kasi ala nganga o le tua. E se la le mata mo fiolu po le tua mo tātou nefiafi. Ina ia awane ia, a ngika kuma mawa Yesu, o le nga au mai al fe au ia ia. Hallelujah. Lea wa au mai e kalesia. Ka ko kele i lopo fewa iai e feso. Ka ko kele i lopo fewa iai Simrana. Parakam. Ka ko kele i lopo fewa iai Parakam. Ele o kapu Tua tira. Ia 𝚟𝚑𝚘𝚎. Sau ia 𝚟𝚙𝚎𝚘𝚎. Ale a kalesia lo e ke mingi. Ia o tato. Tangata whatu o tua. Hallelujah. Tali tonu i le maliu to e tu o Yesu ke viso. O e o ala tu talia o ia mafatu o tua i lona suafa. Amen. O ia au mai e o le manuia ta ua ai tatou o whanau o le tua. Hallelujah. Ia le mo mofe pesulu. Mana o koko pe rapa. Ia ai sa noi. Ma na ia tele le mele indicate mai il tusi ya. O le numero fitu. Ia. Sen mai Yesu fe au e kalesia fitu. Fiku. Numero la totoa. Ale o le ale wingo o le ingoa o le kalesia lea. O le o ese mai. Ma tolo lof o le vai keimi leo lo lofi ato e kalesia i tono Roma. Amen. Le ala wa mai lo malfea. Inga ia 𝚟𝚙𝚎 o ese mai. Ia o ko ese mai I mea e koke mate ai. Ia. Ngai wha pea o e o ngai ke ola. Olai okay. Ale no ko pe se tu lo. Ia le li. Wala ese no pa ia Praise the Lord. Hallelujah. Ia le tu. Fe foi pule ora tau I past. O le fe po e lua. Ia, foi po lua O le fe mai. Ia e matala, ma ia e whaatu ma wina mea ua tutoi ole mate sao le O longa winga, o kele o mea ia sai kongo le talesia. Ua pepe. Ia. O isi mea le koe kiki a laua makan wheu. Hallelujah. Laua makan kau wheula. O le mai, ia e matala, ma ia e whaatu ma wina mea ua tutoi ole mate. O longo winga o kelo meua, o pepe. O mea la ia le Nefa mai I leu whamanatu mai. Whamai e whaatu mawina mea o tutoi ole mate. Ia le li. Whamai loi. A wā o te le I loa au ngā luenga. O na ato atoa I luma o le tua. This is a problem. Nāre me warenga kele ka pepe me le kongo le karesia. Ma pe ia o longo winga o pe le vai malima o le karesia. O siapa ka pe na. Ma fua mai lai sia. Onga oa mi o le karesia. Ua le ko e luma o le atua. Le fa makala le mai ai lalo ona o au ngā luenga. Ua le ato I luma o le atua. O le whawhika uri rea. Hallelujah. Pasta. O le wo koe wha mangako mai. O le mea kaumwhai. Makaala. Le makaala la. I mea I ko koe. O longa winga. O make mo ia. Ua makoai. Ia makoai pe mo ia ma le karisia. Ia, koe pasta. Koe pule lua. Ia le li te tonu nau o manino vaenga na whamaila ia. O lea fo ia e manatua I mea ua e maua. Ma ua e whaalongo ai. Ma ia e tau whina ai. Ma ia e sala mou. A whaifo ia te le matala. O te aluatu ia te oe pei o se ngā oi. E te le loa fo I le I tu waso. O te aluatu wai ia te oi. Amen. Glory. Te mea. O le mea le ia e manatu ai. I mea ua e maua. Ma mea ua e whaalongo ai. Ai sea, langa ele ke mea sau, o kanga kalenga a mea whea. Au le sau foi. Ele sau. Kasi alam foi le pe, ma se aso I sau foi. Ke I al ku.
Ia. A ki tilo I pasta le kusi. Ma meia. Ne wa mai e kalesia. Olea, it's a warning. Ia, o la patainga. Kusara ole warning lea. Mo ka kau kai mingi. Inga ia ka ko ka penga la masang yungi. Kai peila meia le fa manga ko mai meia o mai ole apepe meia. Ora mo vinga e ta wa una no lua le ai se me ka o se ka le se 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘. Ale fa mai makala. Amen. O le ale mene kupu I o ngā luenga la ale kalesia ele o ako I luma o le atua. O le mea ngā rewa makaanga mou mali e kua ia ele kalesia ma. Ma ngā ia kui le tūlanga e makua I pe mo ia. Ai whawhukai o le uko e whamanatu mai kusi. Ele ngakana o 𝚟𝚑𝚍𝚎. O le se 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ai o ngala le kasia mo kako pe mingi o kako I. O le ale ngā o le whamanatunga le whamanatu mai I su ia 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ia o le se 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ia o le le kare sia Iesu le rangi le kau ki ngā lue kongo me kau le kare sia. Ia le tua. Wala ranga a makan kau pe aku loko ngai ke ngā lue I kulo. O ngorea. O ngo kako ngā lue ngai le kongu I luma o le tua. Pe o le whasifai kau le I o ngā oa o tau ngā lue ngā. O le kongu ngā lue ngā kako o le lei. O le ato toa. O le whai ma le loko I ai. Whai ma le loko e wha maongi. Ngau mako ako e se ropa sengi. Ia lato ngā luenga I e whaitonu I le karisi. Ia pasta pe o le koe sosangi kura inga lea. Ia. O le si whataitainga o le waenga lea. O le koe ngā mea hoi le ngā mangi e la makanga. Ai le lo whai. Ia, a koe la lea. Pe fōringa mai o se mea laua walu ia. Ai le lo, o lo wai ua I lea. Wai ua I le mate. Ia. Mi ia le li. Pata, mi whanga e kai kau o mele maule mua ti mo te o lima o. A o le fia I la le tino, e o I lava I na ola, ua oti ia. O koe ngā ruenga la le kupu I. O le fia I lea. Fia I mea o kingo. Amene. Mera le whapeala ko lai ola. Ia. Ale loa o oki. O le oki I. O le oki whale nganga. Amen. Pe o le winga tonu wanga me le wala inga whasosolo ku. Ua makanga le ai se nganga pa ia I kongolo. Ia. Ala me lo fai. La o kele nga fai me o le kingo. Ia. O fia I me o le kingo. Ia. Manga ruenga ma me o le kingo. Ai ngano ia lako. La whapeala ko lai ola. Ia. Ai le loa. O kiki a pe. Pe o la paulo. Ia. Ngā maka I whale nganga o mangi o whale kingo. Ia. Amen. Me kongwanga le kupu I. Amen. Ia le. Ia. O le si whaipu ka o le si whaipu bas. Ia. Whaipu e tolu. Whaipu e wha. Wha. O le kai peila le mea le whamai le sau e pei o le ngā oi ia pata. Ia. Mo te sano I e wai mori pata. Mo ti mo te o lima ono. Sao ia. Se whika unga mai porunga. Timo te oi. Ia e tausi le mea na tui na atu ia te oi. Ma alo ese I upuleanga ma le lea o ngā ma whinaunga I mea wa ingoa pe pelo ai o le poto. Ia a timo o le Tesalonia ngai ai. Mo Tesalonia 5. Ia. La foi u. O le mea langa whamai e pei o le sau o le ngā oi foi lua. Amen. Awa ua outou I loa le lei lava. O le aso le li e pei o ngoi le po. E whaapea o na o mai ai. Awa pe alatou whaiane o lo file mu o le a whaina. O na o le ia te ilatou o le whano whafuasei.
Whaapei o le whaatinga o le whini tō a whanau mai. Amen. La tau te le sola I lava. Ue waile, o lai manga kua lako o lai ola. Ai le loa, lako I kiki auki. Po o lai manga kua lako o lai ola. Ai le loa lau oki. O lai le oki nga. O le oki whare nganga. O le isi nganga o le apua I kongo o le kare sia ke wisa. Wai le leima le rofa o Yesu lana I kare sia. O le ufa manga kumai. O le wha mau lulunga ia semurana. O lai ola. A le sila le apua ua. Woki. Mafua mai le aisea. Ongo ua le iei le nganga pa ie kongo le kare sia. Mangkua a le aisea nganga pa ie kongo le kare sia. Se o mai ar keimingi. Ele mwhai anga. Nganga ioi mea lofa le ngā mai e. E whai mate a mea. Ia. E whai pē, ia wape, ngā whapea ala kou le māngai a. E māngai ala le wa inga o matau tangata. Māngai a I e whai ngā mea ulo. Wai ngal tino. Ia. Ale loa. E leo I ele ngā pa ia. E leo I se wha o unga. E whio e whai māngai e maka. Ale ai ma se se wha o la inga. Pe o le winga na. Pas. Ia, huaku I leo sunga wa leo wa matana whai ui whai kuia. Ora hui soa soa. O le whai wha. Ia. O ia te oeni nai tangata I 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o e o le wha ele lea o lato ofu. La tau te sawa vali mau I ofu sina. Wa te tau ai I la tau. Amen. O ngai ka ngaka la ia leo kukoi le whai mai le tala Yesu o e ua lea wha ele lea o lato ofu. O tangata ia lato te sawa vali whaatasi ma Yesu. O longo winga ele o tangata uma. Tangata manu malo. Lea la kawa whai punga. I ele li. O nai tangata ia. Lea si le fia e Yesu le kukungu. Winga ele ko kele. Koi kiki ana. Ko kiki ara pe ko kele po ko rua pe pe oa ko rua. Sa pena sko ko. Ia pe ko fiku vo. Ia. Pe mo mela le fa nga mai. Ia. Skala fa kai. O mo le fa mai e kus. O na oni nai tangata. Ia le to. O le ko inga ka kai ele ka le foi. O e ua le fa ele e leo lato ofu. La tau te sava vali mau I ofu sina. A wa ua tatau ia I lato. Amen. Ofu sina sava vali fa tasi mai Yesu. Pau ala la ia o mai ka I foi pule. Ia se aka mo ka ko. Ma kere fa masingo ko. Leanga o le amale o pokalame ma fasoa. Tātou te whea pōpō I ta whamarosi lesi. Whamarosi lesi. Amen. O le winga na o ina moli mai ia le mea o le fina ngalo ia Yesu. Ia ngalo lue whakasi tino ke wiso. A ora kusi lima I komore kare sia ke wiso. Ia kausi ala mea ia. Le fina ngalo a Yesu. Waipol pelang walu ofu mai ofu. Pelang mu pelang ururi. Ale ofu sisina. Po mamale ofu. Ia. Po sao ofu la ofu. Mantua le whai mai. Awa o e ua tatau iai. O lale ofu le ofu le mea tonu. Ia. Le kaukala ia le Faaaliga sunuiga. O e ofu sisina. O le ofu ngai ofu ia. Le ua mea tonu. Ofu tangata e sau whai lau ai tu. Ngā kongu. A wā le ofu ai. Wā le whamei e saune kupu kilo. A kilo kunga lai mara tangata. O lai e le sunga ofu. Ia kakara ngā whemene ngā awi. Na awe I whafo mara tau sama anga tupu. Na awe le mea o I ai tau whai tangi a we malilili wau nifo. O lale ofu o le ameo tonu. Aleluia. O le ofu sisina I ero vai pa auli. Ia.
lo tal no el tu se Faaaliga ma ngai ke au aisea au o ua tatau iai o le o la to amen amuia nei tangata ea e la ko ke sava vali va kasi mai Yesu i le aso e le tu tauro le fa muri se me ko ma le ono e ftau e matatu tai okay ola me ne fa me foi pule o le manu malo e faa ofuina o ia i ofu sisina o te leso loi foi e sea foi lona ingoa i le tusi o le ola ai au te tau atu lona ingoa i luma o lo utama mai le kala ngoa Yesu ma luma o ana angelu e upo e ono o le ua iaitalinga i nga whaalongo mai ia o ia i le mea ua whitalai mai ai le anganga i ekalesia o ila le whai alga luenga le whai e le tangata le au mai al whi au o le mea lea ua whitalai mai ai le anganga i ekalesia o ile nga avea whi au i ekalesia ia Efeso Semrana Perkamo Tuatiwa leo kako mea sa taisa Yesu amen leo nga o le kalesia keriso amen o le kalesia Yesu o ia le uru praise the Lord pe ia le kino ato amen ki ngara vai ulo ia e o mai lunga le uru ki nga e fa pena vo le keriso la me kalesia ia le matuati nga Yesu pe se kalesia e fale kongu pe me ia le wo mo si le fie kalesia aleluia amen ma nga ia keli aleluia ke kilo le pulo le ofisina i e fa lu nga ka mai kongu i le ka mai no foi po fa ale fo ka mai la lo le il faut po dima ofu sisina praise the Lord o le fisili mo ga ko o e ofu le amen ka ko uma e le fa pe o le fa me ofu saba vani o mo ofu ya so uma o ofu te kata fatu tu ofu te kata fatu tu e ofu le ke msiano e ofu le tino ke riso mara fa ko mara pa ia mara peli le ofu le te kata fatu tu le ya so uma o saba vani fa tasi mai Yesu e ke no mo fi ana ka ofu le amen ke no mo fi ana me ke ai yonga winga winga Faaaliga e ia le lofa e ia le uri e ia le file mu o le maka lofa me manga e atangia mai le ele ko nga ka ofu le ele se ofu le ko nga ofu ia ma ke ofu ko o ofu fale nganga amen ofu singa ele loe el tangata i fafo pa wale ofu fenga nga ka ko ai ko ko pa wa ole nga ke lo nga ke ofu le nga Yesu ko ai sila Yesu ya ka ko ofu le ofu le tangata fatu tu ia so uma o lo ko so ifo e mo ma ko ia pas ia le tu mana ia telele vai nga muli ia ono o talanoa mai ai lea le maluenga le la faatino Yesu tangata e manu malo o le manu malo e fa ofo Yesu e mangingo le upo le tu amen le alisi menga e solo ye se fo Yesu lona i moa i le tusi o le ola o te le so loi i se o sa o ngare ko le o longa winga e le kape e ele kape e se Yesu lo suafa po ka ko ingoa ile tusi o lo o longa winga
Whaila ka ko ke se mo ka ko whale kong. Mo ka ko le ususka ile whatonunga le wa mai. Ile mea le o kupu kong o ekalesia umai e lima. Koe lua ekalesia le koe. O lona winga. E o mawhai o ma koe kape e se Yesu le ngor ka pa le salmo. Pala ka kere ka o taria Yesu. Ai aru wa koe o kua. O le ngala. Skapa ka ka fai o le o kai kua. O karia Yesu. O te tau longa. O ka koe sau kong. Come back inside. Ia. Inga ia warangi ka pero mo markuselo. Ar sili. Wo e lo tu sialo mo tu sialo ola. Church. E ka le sia Kristo para fa ko e le fifi. Wo e lo ku sialo mo i ku sialo. Vai ka ngai mo kingo Ka ngai lo kimi. O e va ka le sia oki. Ia ga oki le ke le ropo me ke abi Fa fia ngai lo la yo me le. Usala wa. Ka pe se lo Yesu. Amen. Alleluia. E te tatu te mau le Faaaliga i lo sulfa pe suma lua. Fai mai. Na o ilo fo yo e noti o tangata nu ato mali o tutu i luma o le tua. Ona fofola le o tusi. O fola fo i male tas tusi. O le tusi leo le ola. Ona famsino ina i leo e noti. I mea o tusi e tusi. E tusa maala toa mio. Wow. Praise the Lord. O le kasi nga siri mahea le i. Ona ua le ua tau lea. Le tusi le ola. Amen. O le fisiri hoi lea mo kako uma. Ua e loa kusi alo ngoa le kusi le ola. Praise the Lord. O le fisiri ke lea. Tu ke lor tanga ka mo lo kusi lo mo kusi le ola. O le apostolo Paulo. Le whamarosi mai e tangata ina whamarosi mai whapere upo la piskolo. O ila tau umai sa fi ngau le ngā ruenga le atua ua tu sio lato i ngoa i le kusi o leo. Wena i no la piskolo. Ngai lau e mose. Ngai lau e mose. Mea mose i le kua. A ele whamanga loa le mu. A me selo ngā markusi o leo. Wow. O i hei no le karesia ke viso mai nga lue ai. Mai ma o se osia i ngā mai ki ngā i ngā. Nga lue pea. Nga lue o oe o le tangata wei loa. O kusia lo ngā le kusia le ola. Ia leli. Au e ke nga lue masau salo. Pe ke nga lue masau salo. Pe li lo po kusia lo ngā le kusia le ola pere ai. Au e ke masau salo. Nga lue mau ki ngoa. Wa kusiero ngor kusiero. Pero ma ia nga fai tau le. Ma ia le fai tau le ale tini. Ya. Nga nga kusiero ngor kusiero. Pai le fe mele le nga lue nga Yesu le fai. Ia. O nga lua ku lo le Yesu wa ta wa tu ilu mo lo tama. Ma na angi. Ai fai un fe awe mai o le wa ye talinga. Ina whaalongo mai e mea ua whetalai mai ai le anganga i e kalesia. Wow. Praise the Lord. Ai a whaapea nei le i se ingoa ka kou, e le mauki ingoa e ka kou, ua tusi o tato ingoa tusi o le ola. E le e fwoi la se mea lui Yesu e ave ilumo lonta mamana ange. Amen. Ar me magai ai, o la e lui Yesu ave. Ale fai mai ai o te a ta watu. Lo ingoa i lumo lonta mamana ange. Ai se a. E se ane ua ringa ngā Yesu ave ingo o tangatai. Lea ma kanga kōranga e kalesia. Amen. Wa he wa ai lea lofo Yesu ranga e kalesia. Le wa anu ave e ingo kanga ka o langa e kalesia i lumo ronga ma. I ma lumo a ngelu o lea tu. Fa fepe au e lea so lea la ku Yesu ma disere i se mo se. Skara fa ka i po ka ua. E ave le speak. Ia ave ka ua kala por mele fai papa ki ua Yesu.
Ma ko ta sama anga. Ia lai on mai ai papa kiwi e kua ma o se kaula. Ia o kua kula mega fe papa kiwi. E ira me a vela ori. Ia me papa kiwi e fa longa kamera u lava vale ya. Ia ia le tua. Malo fatai sa morta to la aina le fiafi. Ia le tua. Aoni MCA le tatou taulanga fiafi ia le oa tapenaina le sunga le whawhengainga ia fiu. Men. Ia psalo ai le oa on mai netai. Ia ilanga leo le toa ia Ia le tua. Ia ile a au wha malolo. Ia ile au la vea o le toa ilunga ia toi mlo ainga. Ia whaftai tele lo. Talo whaftai fwy whawno ino lo taimi. Praise the Lord. Tatou whasoina o le upo le toa. Ma tufa atu. Ma moli mau atu. Hallelujah. Ma apa tu ai i se anganga ia la vea. Ia tu ina tule ne mnoi le tamai le tinu. Ia e na te saunoa ma wha umaina tatu po kalami. Ia se talo ne fiafi ma le ngā whaaloan. Amen. Ia, tatu, te talo. Ia wale tuon ma tu tama. Whaftai mo la upu ne fiafi. Mai anga ruenga le mai ea. Ele ato toa ar takata. Awa o ima ua na oni auauna. O ima ua o na oni tangata. Mate vai mate le ino se mea. Ma whaia fwoi se ngā ruenga e au noa malo ua nganga pa ia. Ia o se ngā ruenga e whaia fua. Aua mate talo ta mai le fiafi nei. Ia anga le leilo ua nganga pa ia. Na te moli o lau fe au malau upu i ai o finangalo maloto na i o mātou tangata. Ai mai se o le tino ke riso le au whātua tua uma, o le au pa ia ma le au pe le nei fiafi lo mātou atua. Ina ia wha malo sia ai i mātou uma, ia i le mātou sāwaringa lo mātou atua. Ai le ngata idea ta mā, ia lavea ina se anganga o leilo pea. Ai le ngata po idea, ia wha sili na lama. Ona wha malo sia ai le tino ke riso. Lau au whai ngā ruenga mauta ngata lo mātou tua. Lafo iatu, ina ia wha atoa, ma wha uma e loa ngā pa ia. Ia le rei ngā ruenga le ma e alo mātou tua. Ta māo talo wha manuia lau o ona, ia pasa maik mani le o unanga, ia fo le poto mani ta mai, ia uare wha tau tainga o le nei ala leo mani nei ala ata, ina ia lawe ina, si o mātou o tunu pele o Samoa. Whamanuia sunga whawhia ngainga marifaritu o ne e kālesia. Ia, fōa i manuia a wāre a ngai luma o lau e kālesia lo mātou o tua. Whamanuia lea tunu o lo mātou nofo mau mawai. Whamanuia si o mātou o tunu pele o Samoa. Mai si o wō mapaanga. Le nei ala leo ma le nei ala ata. Ia o tāpua ia mai atu numa maoro mātou atua. O e si la fia i lato uma nei fiafi tamā. Ia o atu ei le mana o la upu nei fiafi. Ina ia wha malo sia ai i mātou uma. Ina ia mātou maua o le manuia lea tamā. Whamanuia i Sarael mai Ierusalema. Pui mai ona i tu uma. O sio mai e ona fili. Awana e polo ai. Mātou te talo mo le file mu o Ierusalema mai Sarael uma. Ta mase upu o mātou tala iei o le tusa malau wha fofonga, ia wha mangalo mai i ma ua o ia i watu mea uma i lau fio le nei fiafi, le viinga ma le whane tanga o le wha manu, ma le whane ne enga. I lau su wafa lau i ngoa Yesu, o mātou talo mua la au to nei. Amen. Ia, aftai tele sa mo nia fiafi tatou tu i le aso tai au. Ia i le whawawina o le tatou polkalame o le ai o le tupu mo oe malau ainga. Mai atau nei, ia, ma le tau ina, ia le atinu o malo whomfulu. Ma ua te alofa tele mo tau le tino ke riso. Soi fua, ma ia manuia. Samoa e pele oi le loko o mai se ka como molina au funga wa 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 malo afua maua
𝚘𝚑𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 ua sapaia whātua ele le laulau sasa'a o le whaiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala ua e taifu fo I huta malo afua ua maua le atua ua whawhetahitele ua sapaia whātua ele le laulau sasa'a o le whaiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala awalava ia te I mahatou yo vae ai atu uina tuya o ele viina male mamalu awa o oe o le tupu o tupu le matai sau o yo mea uma o papa tiso ai le metotisi I whaamanuianga malo o le mahasuisui le whaatoa I le ngaluenga o lea ua toe nei o seanga tau nuu tamo o moonga I le whaitaunga o le luafe le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga alo o le masuisui le whaatoto e le nganuenga o lea ua toe nei o seanga tau nuku tamo o moonga I le whaitaunga o le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga awalava ne ia te I mahatou yo vae ai atu uina tuya o ele viina ale mamalu awa o oe o le tupu o tupu le matai sau o yo mea uma o papa tiso ai le metotisi I whaamanuianga awalava ne ia te I mahatou yo vae ai atu uina tuya o ele viina male mamalu awa o oe o le tupu o tupu le matai sau o yo mea uma wa papa tiso ai le metotisi I whaamanuianga